kib khiav tso. Cov no tawv nyuj, tawv npua teb. Cov no tawv npua teb os. Nej saib twb pab poj xwb os. Ntxim qab tshaj li. Leej twg noj tawv npua teb tuaj na lawv na. Tawv npua teb los? Tawv npua teb mas. Tawv npua teb na, peb mus de zeb los tawv npua teb na. Leej twg noj tuaj na. Muaj kawg, muaj kawg, muaj kawg. Tab tom kib tau ib thoob cia tos. Ib thoob hauv thiab. Tos peb los tau. Niag de tog kev tsis zoo tso tod. Tsis muaj, tsis muaj. Cov niag uas paj cwj lawm, cov niag xas kas xis tauj lawm, mus kha hauv xwb mas. Xoob thiab xoob tas na. Koj yuav lub hlau no xwb na, muab muab tauj lawm thiaj los. Leej twg ces tuaj nrog peb noj. Ces koj ua hauv xwb. Qab kawg nkaus na, tsis tshaj li. Cov no yog phaj ib tus lim. Muaj nkab tua liab thiab, muaj qaub thiab, khiav tso thiab. Ntxim qab tshaj plaws. Khiav tso. Tau li koj tes ntau ntau. Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, tam sim no kuv rov qab los thaij tam sim no mas cov phooj ywg no tab tom es noj qab li qab mas seb nej puas nrog peb noj thiab na. Muaj tawv npua teb, kev roj mas tawg paj paug xwb na. Nrog peb noj ib tsoom phooj ywg na, caw nej los nrog peb noj. Nrog peb noj, kuv txawm tsis tau noj los lawv noj xwb kuv twb tsau plab os. Saib na, peb tsis tau kev tawm li ces hnub no peb tawm mas peb zoo siab kawg, tshav ntuj nrig rau peb los xyov tsaus ntuj nraum zoov thiab lauj. Zoo kawg li na. Qab kawg li, ntxim qab tshaj plaws li, tsis muaj dab tsi yuav qab npaum no lawm. Ib tsoom phooj ywg nrog kuv hais lus rau hauv no rau kuv seb, hais lus rau hauv no seb. Los, Ntxoov Npis, hais lus rau kuv cov phooj ywg os. Hais lus rau kuv cov phooj ywg os. Noj ntsis dhau los. Peb thiaj li sib yaum mus ua si tab sis mas peb lub hom phiaj ces mus tsis tau lawm. Yog kawg. Rau peb noj na, qab tshaj na. Kav tsij noj na. Kav tsij noj ua ntej kuv mam los, nej noj nej tug tseem tshuav kuv tug. Tsoom phooj ywg, los saib os, kuv coj nej mus saib ti ti na. Kuv coj nej mus saib ti ti. Cov no yog cov qhob noom xab liab thiab ntsuab dawb. Saib kev roj mas tawg paj paug li no xwb tiag. Qab tshaj. Cov phaij Kaus Lim no mas tseem noj. Puas ntsim nej thiab na cov phooj ywg? Tsis tau ntsim. Na, saib os. Kuv thaij nej li no xwb, yog hais tias muaj dab tsi ho lom zem tshaj qhov no no los kuv mam ho thaij ntxiv na. Kuv tsoom me phooj ywg nyob saum huab cua nej nrog kuv saib os. Sib ntsib ib pliag os.